Tula katundu wako, tula mama uyende makola, tula katundu wako, tula chamwa uyende makola, taya viwema vyako, taya mama uyende makola, taya viwema vyako, taya mama urute makola, chotsa katundu yense, chotsa chotsa urute makola, chotsa zoipa zonse, chotsa chotsa urute makola, chotsa chotsa katundu wako, chotsa mama uyende makola. Ndikulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Heneleke Tchale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 July 2023, subtopic kuchotsa. Mwana Mulungu, pali dzinthu dzina dzofunika kudzichosa, dzofunika kudzitaya. Sidzimafunika kuti zidzilingana, zidzikhala pamodzi. Kalekale lija tinkaimba nyimbo, chosa chosa chili mmoyo mwako. Mwayikumbukira? Chosa chosa dzili mmoyo mwako, chotsa chotsa dzili mmoyo mwako, wachotsa dzili mmoyo. Njakalekale nyimbo imene, njakalekale. Masiku ano pali dzina dzamakono. Believer, dzulo tinali pano timanena kuti kufunikira kwa kukula. Dziko langa pakusweka opembedzera, pakusweka mabeliever, koma akulu muzimu kuteku makhanda amazunza kwambiri, makhanda kuzunza, kulilalira, kuzunza, kukana zovala, kuzunza, kukana kudya, kuzunza, ukamandyesa kulira, kukulumanso, kukunyowesanso, kukutukwananso. Khanda khanda nchoncho, koma akamakula umansira ntchito. Tikakula, mwana Mulungu, Mulungu amafika potidalira, amatipasa ntchito, amatipasa chochita. Believer, simakufunika kukhala liute ayi. Pompaja mpaka na pano ena mukafunsa adatembenuka mtima 1980, koma mukayang'ana pano nkhope zawo zili gwa onga sing'anga. Kudabwa mmapemphera, akanguti ampana ndi munthu ndi dzigogodo bwanja pati nguthidzimulana, mumapemphera ukhandakhanda tumeni. Wamkulu amaleza mtima, wamkulu amapilira, wamkulu amadziwa chimene iye ali. Wamkulu, tukamba za wamkulu muuzimu, wamkulu muuzimu. Mudzikula gama, kulani, kulani, anabanda kulani, mkale limene licha kulani, muli pa udindo, chitanisoni ngati pa udindo, kulani, kulani. Zina zadzipanga ndi ana oyamwa, mwaletsedwa kuyamwa, simukudyaso mkaka, kulani. Paulo anena kuti pamene ndidali mwana ndinkachita ngati mwana, kuganiza ngati mwana, eh? Koma pamene ndakula zonse zija ndadziyesa chabe. Ukamakhala mwana umachitanso ngati mwana mwana, Kulani, takulani, mundimve mwana Mulungu. Mukayamba kupemphera nkhondo zilipo, anthu amakunenani, ena nkumakunyozani. Ngati wamkulu, kulani, pilirani. Sinu munthu wamba, ndinu wamkulu. Tinali pamene padzulo, ndeti manena kuti kuli dzokudya dzokulitsa: pemphero, kuwerenga mawu a Mulungu, kusala kudya ndi kumayenda m'maomo, kuchitira ena zifundo. Munthu wamkulu, Ndikukamba za wamkulu, amaona kuti mzangayo dzache sidzimuyendera, ndi imenaye wamkulu. Kudziko kuno kuli anthu ena kupempha samatha. Munthu wamkulu, dzidziwa wekha kuti mene akuonekera mzathu kutchalitchi kuno, timakumana ku gulupu inde, timakumana ku ministry kuno, mzathu uyuyu zinthu zake sidzikuyenda. Tayimanina, ndinu wamkulu. Mudikira zonse adzichita opemphani? Tenganipo ni gawo. Wamkulu, mudziyamba inu kulowa kutchalitchi, osamangochedwa. Ndinu wamkulu. Akati zosonkhasonkha, mudziyamba kusonkha ndinuyo. Ndinu wamkulu. Tamalangizani ana amene sakuchita bwinowa. Ndinu wamkulu. Tayipangisani gulupu kukhala active. Ndinu wamkulu. Tapangisani ministry yanu kupita chitsogolo. Ndinu wamkulu. Bwanji mukuchita ngati khanda, Pa nyumba simmapezeka. Mudzakula liti? Mudzakula liti? Mudzadzipasa ulemu liti? Mangogonana ndi tiana ta sukulu, tiana ta ku primary, tiana ta ku sekondari. Muli ndi ana, tamakulani, tamakulani. Ndimati mdandaule ajeli, kulani, dzilemekezeni. Muli ndi mkazi, anaphiri, kulani, kulani. Muli mudadziyamba kale kale, muchitabe mpakana mpakana mpakana. Dzumvesa chisoni. Tamakulani. Simmapemphera. Mulungu akufuna kukula. Verse number 8, Genesis chapter number 20, 21, akuti atakula kudali chiphwando, atakula kudali madyerero, atakula Isaki kudali chisangalalo, party, aletsedwa kuyamwa. Kukula kwanu kumwamba kudzakhala party kuti mwaleka kuyamwa, mwaleka kuyamwa. Haleluya! Wamkulu sachita kuwuzidwa kuti, "Ah, chakhumi timapereka." Ah, ah, amadziwa yekha, ngwanzeru, ngwamkulu. Koma khanda kuzunza, kuvuta, sadziwanso kuti ichi nchakhumi. Khanda sadziwa, olo olo sadziwa. Haleluya! Believer, lero tentendere limodzi pa subtopic kuchotsa, kuchotsa. Tentiwerengeni verse number 9, Genesis chapter number 22, verse number 9. Mawu atsogolera: Abrahamu achotsa Hagara. Kuchotsa Hagara ndiye topic ya lero. Mukhala naye be Hagara? Chotsa Hagara. Isaki wakula, chotsa Hagara. Verse number 9, Baibulo lina kuti, "Ndipo Sara anaona mwana wace wamamuna wa Hagara Mwigupto, amene anambalira Abrahamu, ali mkuseka. Chifukwa chache anati kwa Abrahamu, 'Chotsa mdzakazi, chotsa mdzakazi uyu ndi mwana wace wamamuna, chifukwa pamenepo mwana wa mdzakazi uyu sadzalowa mnyumba pamodzi naye mwana wanga Isaki.'" Vesi 11, "Ndipo mawuwo anayipira Abrahamu chifukwa cha mwana wace. Ndipo Mulungu anati kwa Abrahamu, 'Usayipidwe nawo.'" Koma Ambuye, "Usayipidwe nawo chifukwa cha mnyamatayo ndi chifukwa cha mdzakazi wako. Momwe monse akunenera iwe Sara." Umvere iwe mawu ache, chifukwa kuti mwa Isaki zidzayitanidwa mbewu zako. Haleluya! Ndipo mwana wa mamuna wa mdzakazi uyu ndidzamuyesa mtundu, chifukwa iye ndiye mbewu yako. Ini mbewu yako iyi, zunguza kwako dzakhala mtundu basi, mtundu, mtundu basi. Haleluya! Believer, Abrahamu akuchosa Hagara. Ndimafuna ndilize khwerere, dzinthu dzina sidzimafunika kudzika pamodzi, dzimayamwana. Kudziko kuno kuli dzinthu ukadzika pamodzi dzimayamwana. Ndimafuna ndikuchenjeze, mwana Mulungu, pali dzinthu dzina zimene wadzilekerera kukhala nadzo pamodzi, dzakuyamwa. Pali dzinthu dzina wadzilekerera kudziyandikira, dzakusokoneza. Pali dzinthu dzina wadzilekerera kudzifungarira, zakupha chamkari. Sara akumuza Abrahamu, "Amunanga, pano mene Isaki akulamu, ndikunena kuti unchose Hagara, mchose Hagara ndi mwana wake achoke, chifukwa nzosatheka kuti mwana wanga Isaki ndi mwana wa mdzakazi uyu adzalowe pamodzi nyumba. Achoke." Sara musa Abrahamu, "Uyu achoke uyu, sidzilingana, siziyendera limodzi izi. Achoke. Mwana wanga Isaki sangakhale pamodzi ndi mwana wa Hagara. Achoke apa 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 apa, sindikufunanso kudziona m'maso. Achoke." Malemba anena kuti bwana Abrahamu anakhumudwa, chisoni chinagwira. "Mwana ameneyi ndikanchosa, mwana ameneyi akakhala kuti? Ndikanchosa mwana ameneyi, amsunge ndani? Ndikanchosa mwana ameneyi, zindithera bwanji?" Believer, anadandaula, chisoni chinamgwira. Mudziwa adayilowerera ndi Mulungu. Mulungu adayilowerera, akuti, "Abrahamu, usakhumudwe, usayipidwe ndifukwa chifukwa cha mdzakaziwo. Mawu amene Sara anena ngona, mawu amene mkazi ako anena ngona. Chotsa, taya, thamangisa Hagara, mchosepo pazifukwa. Sidzifunika kuyandikana zinthuzi, zigendana chinachi nchilombo. Sizifunika kukhala pamodzi izizi, izi ayi, izi ayi. Mawu amene anena Sara ndi mawu woona, chifukwa mwa Isaki mbewu zako zonse tidzayitanidwa, zidzachulukitsidwa. Madaliso ako onse mwa Isaki zidzalongosoka. Chuma chako chonse mwa Isaki chidzalongosoka. Tsogolo lako mwa Isaki zidzalongosoka. Chimene ndikufuna ndichite ndi Isaki chidzachitika, koma kulingana kwa awiriwa kudzandipasa ine kusachita bwadongosolo. Mvera zimene Sarai anena, I mean Sara. Umvere Sara, usamalitse mawu a Sara. Chosa, mtaye, mthamangise, asakhale pafupi ndi Isaki. Aononga tsogolo la Isaki, aononga, aononga tsogolo la Isaki. Adziyamwe, adziyamwe chuma cha Isaki, adzisokoneza, adzisokoneza zamwa Isaki. Chosa." Believer, dzina zinzofuna kuzichosa, zithamangisa, zichoke. Hagara pamalo, Hagara pamalo, salowa pamodzi ndi Isaac. Mulungu akuti nchona chinthuchi. Mudziwa chimene Abrahamu adachita? Adamtenga Hagara ndikumtenga mwana wace ndikuchosa pamalo. Adachosapo, adachosapo. Kuli zinthu zina kudziko kuno, mwana Mulungu, sidzofunika kukhala pamodzi, zimadyana. Believer, usanditsutse, ndikupase chitsanzo ichi. Pali miyambi imene anthu amanena ali, simungayerekeze kuyika mtedza pamodzi ndi khoswe, ndikuti mudzapeza mtedza wonse watha. Mundimva? Mtedza ndi khoswe sitimadzika pamodzi kuti basi, khalani pano, ndikupezani mmawa. Ukamabwera udzapeza kuti baketi yonse ya mtedza yatha ndi makoswe. Believer, sunandimve. Pali zinthu zina ukadziyika ziwiri, chinacho chimadya chinzache, chimasukunula chinacho. Mwana Mulungu, simungayike kholowa pamodzi ndi mbuzi, kuteko mukadzabwera mudzapeza kuti kholowa yense atha. Kholowa ni masamba ambatata, ndiye kuwayandikizana ni mbuzi, kuti kholowa apa, mbuzi apa, pakamadusa ola limodzi mudzangopezeka ndi dengu yonse ya kholowa yatha, mbuzi atha tafuna. Sizimakhalira limodzi, zimadyana, ndi chimodzi ndi chimene chimadyedwa. Believer, simungatenge fisi ndi mbuzi kuzitsekera khola limodzi. Ndikufuna kuti mumvetsetse bwinobwino pamenepo. Ndiye mudzapeza kuti mbuzi zakhadzulidwa, atsalamu ndi afisi okhaokha, chifukwa anthu amenewo palibepo ubale, chimodzi chimadya chinzache. Tikuyenda limodzi, mwana Mulungu? Zinthu zina umafunika kudzichosa, kadzika padzokha, dzikakule konko. Kudzichosa, kudzithamangisa, dzipite konko, zikakulira konko, zikachita konko, kadzimayimba, zikayimbira konko. Koma ukamadziyandikitsa ndi Isaac, amasokoneza chamwa Isaac. Mundimve, mwana Mulungu, pali zinthu moyo unowo sizofunika kudzikakamira. Pali zinthu moyo wa uzimu sizofunika kudzikakamira. Ukakhala nazobe zimene zisizimalawa limodzi nyumba mucholowa cha atate, aa, pali zinthu zina ukazikakamira, ukamazisungabe, Mulungu amakutalikira. Maloto ako sakhalanso maloto abwino. Believer, pali Hagara ndi mwana wake amene ukunsunga, and Hagara ukamansunga amasokoneza tsogolo la Isaki. Zinazi tadzitaya, zinazi tadzichosa, zinazi tadzitula, zinazi usaphatikane nazo, zinazi ziuchedesa, zinazi ziupangisa osakula, zinazi zitaye, zitaye. Mukakamira zinthu zopanda tsogolo, zitaye. Mumapemphera koma ukakamirabe Hagara, kuti uhagara wawina amapemphera inde, koma amakhulupirirabe mankhwala. Mtaye Hagara, mtaye Hagara, auchedesa. Nzofunika kutaya. Chotsa, chotsa. Haleluya! Ndiyamika Ambuye, mmapemphera koma muli Hagara, muli ndi Hagara, akazi awiri, mzibambo. Hagara akuyamwa chauzimu. Mtaye ndi mwana wake yemwe, chifukwa ziwanda dzina dzimabereka. Mtaye ndi mwana wake yemwe, mthamangise ndi mwana wake yemwe, mchose Hagara. Hagara wanu nda ndi ndani amene akukuzunguzani? Ndikukamba ndiniyo, pamoyo wanu pali Hagara. Aliyense ali naye Hagara, chimene chili pa mtima, chimene chimakusokonesa kwambiri pa mtumikira Mulungu. Chimene chocho ndi Hagara. Ukachikakamirabe chimenecho, chidzikuyamwa. Chifukwa cha Hagara ukhoza kuwerenga mawu a Mulungu osamva. Chifukwa cha Hagara, olo mzimu woyera pa iwe sapezeka. Chifukwa cha Hagara, moyo wa pemphero sumakula. Hagara, nthawi zonse umangokangana. Ndimafuna ndilize khwerere, inu amene mudakhalapo kale pa mitala, kapena inu amene mudaonapo kale, mudayandikana nawo, mwina ena anu aneba anu ndi amitala, tafufudzani kumakhala bwa kumakhala kulibe mtendere. Amangolongolola, amangolongolola. Akazi okokha akagwira kunyozana, ndi ambe kunyozana: "Asisi, mutu wanu waukulu." "Iwe unenene mutu wakulu, choka, tamuonani miyendo yake. Ah, choka ndiwe kama muna amene adakutengera chani kaya." Ndiye wina amvekera ati, "Ah, pamene ankakwatira iwe kukhala wamkulu kapena woyamba pa banja pano, nkuti asadakumane ndine. Akadakumana ndine poyamba, iwe sukadakwatidwa. Waona bwanja ndisira, tachang'anani maso ake okhaokha." Azimayi pa mitala kunyozana, kutukwanizana, palibepo mtendere pa mitala. Mpata opemphera sumapezeka. Mumtima mumangodyeka wekha, umangodyeka wekha. Mamuna akangobwera kufikira nyumba ina ija, iwe umakhumudwa wekha kuno kuti kumene kuja kumusa zonse, kumene kuja ndikuti basamakonda amene uja, mtima upha pha pha pha. Ndimati nene, chotsa Hagara. Akudya chamkati, chotsa Hagara. Akusokoneza tsogolo, chotsa Hagara. Mchose, mthamangise. Ngosayenera, mthamangise, usanchitire chisoni. Haleluya! Pamoyo unowu pali anthu ena ndi Ahagara, ndi Ahagara. Kungokumana nawo ati anthu ino ni nthawi yoti ndikapembedzera. Ayi, inu mupembedzerabe, tiyeni kuno, tiyeni kuno, tiyeni kuno. Kumangokujombesa ma intercession, tiyeni. Iyayi, timakumana pa mtunda paja lero, lero kuli overnight. Ah, inu overnight, overnight zachani? Tadzisiyani, tiyeni kuno. Kukuyitanitsa iyeko kumene munkako kopanda mapemphero, kopanda zauzimu. Hagara by and by amakuyamwa. Pali zinthu zina samadziyandikize. Autha, autha ndi mtedza cha uzimu chako. Ziwanda zina zimakhala ngati makoswe, amakudyala cha mtedza chako mkati nkukumaliza, kenako amadzakujoyinisa ku magulupu awo achitayiko. Zotsatira zake, mzimayi wabwinobwino abwera chibandubandu. Wayi adatsagana ndi Hagara kwa nthawi yayitali, adasokoneza tsogolo ya intercessor. Chotsa. Ena ndinena pano alowa moyo wauchimo chifukwa cha anzawo. Anzawo adali mayi wabwino kwambiri, koma atamba kuyenda ndi mnzake wapamusi apo, mzimayi atha kusokonekera, ansokoneza Hagara. Mchose pamoyo wako Hagara, mthamangise pamoyo wako Hagara. Chosa zimene zikukupangitsa kusalumikizana ndi Mulungu. Hagara, thamangisa, pitikisa, uli mtsogolo lowala. Mchose Hagara. Mundimvana Mulungu? Nzofuna kuchosa, nzofuna kutaya, zichoseni. Ndikukamba ndi wina ali yekha, zinkaenda. Mabanja mwina muli ni mahagala, mabanja mwina muli mahagala. Kungokwatidwa, ati pano khomo la tchalichi ayi, ndisadzamve kupita ku tchalichi. "Darling, bwanji pano tchalichi?" "Uh -uh. Baibulo pano iwotchedwe. Nyumba mwanga muno kupemphera bobobobobobobo, Yesu, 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 Yesu nyumba muno aa. Ndikadzakumvanso Yesu, Yesu, ndidzakukuntha kopi." Moti azimayi ena pano akumenyedwa, amakapemphera mtoilet. Akakhala mtoilet nkumana misena kuti mimba mwanga mukuwawa, ndikutsegula kwambiri kuti apemphereko 10 minutes. Ndakhala mtoilet muja, "Baba, baba, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu, thandizeni, Ambuye Yesu, Ambuye Yesu." Hagara angokhala kumvetsera panja paja kuti akutani mu mtoilet. Ndikunena ndi ambiri adayandikana. ndi khoswe adadya chamkati mwawo, adadya. Ndilize khwerere, mchotse, mthamangitse, mpitikitse, achoke Hagara. Sara akuti mwana uyo uyo sangalowe pamodzi mucholowa mnyumba mwanga ndi Isaac, achoke. Mulungu kudzalowerera, umvere mawu a mkazi wako Sara, chifukwa mwa Isaac mbewu zako zidzayitanidwa, osati mwana wa mdzakazi. Mchose, mthamangise, asapezeke pano. Ndiyeni mukakamirabe, inu mukakamirabe, mukakamirabe Hagara. Munthu akubweretsa chisokonezo, mukakamirabe. A headmaster muli bwanji? Kudziko kuno kuli ena ndi mahagara, kungofika pa sukulu, sukulu gwede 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 gwede, Hagara mthamangisenipo. Wina osabwera, osagula mango, nthawi zonse bwera maso atafira kale, mowa wadzana, mowa wadzulo, mahedi choko choko, mundidalise, paseni choko. Yes, fandiloenda agriculture ana ndi amwetsana agriculture zata akaphunzitsa njuyu. Mthamangiseni Hagara aononga, ndi kumpasanso standard 8. Zotsatira zake ana kusoweka kuti akhoza kupita ma secondary school akuluakulu. Haleluya! Pali mahagala mipingo, kuli mahagala mzipatalamu, alipo mahagala maofesimu, mahagala opangisa zinthu osayenda, Hagala sidzimalongosoka, ali mmenema, mpirikise. Mundimva? Ambuye atithandize. Hagala machedwesa zinthu, Hagala masokoneza zinthu, ndi mwana wake amasokoneza. Hagala makuyamwa nthawi ya pemphero, Hagala makuyamwa nthawi yowerenga ma Mulungu, Hagala makuyamwa chanjano chako ndi Mulungu. Mchose, mthamangise, usanchitire chisoni, mpirikise iye ndi mwana wake, mpirikise asakhale ndi Isaki, mpirikise asayanjane, mthamangise kuti cholowa chako chionekere. Natabusa, chuma changa sichimaoneka. Ulibe Hagala iwe. Fwa Hagala ndi chuma, ndiye kuti chimadyedwa ndi chumacho, iwe umakhala ulibe kanthu. Wayandikisa khoswe ndi mtedza, mbuzi ndi kholowa. Ngati uli Hagala sidziyenda, bizinesi simayenda pali Hagala. Chosa Hagala, bizinesi yako iyende. Chosa Hagala, zako zilongosoke. Chosa Hagala kuti ukhale ndi maumboni. Chosa Hagala kuti Jehova achite chatsopano. Bilifa, ndikulankhula chinacha kuti mvomereza, abusa, ndakhala ndi Hagala nthawi yaita, ndikuti mchose, mthamangitse, thamangisa. Ena Hagala wanu ndi zibwenzi, chosa. Ena khulupirira mankhwala, chosa. Chinzimu cha mitala, chosa Hagala, mchose Hagala. Chinzimu chakudya cho chakudya zonse, chosa ndi Hagala wako. Idzidzi ukadziyandikisa zimayamwa chamkati mwako, chosa. Ena ndi anzanu oyipa okonda uchimo, mmakonda kuyenda nawo, chosa Hagara. Hagara amayamwa kumwamba. Mulungu akuti, Mchose, chosepo, chosepo mbewu yako, si programu yanga imene. Mchose, mchose, programu yanga ndi Isaki. Chosa, thamangisa, mpirikise, choka, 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 choka." Mtenga mwana, mtenga mayake, kunthamangisapo. Timochimo tina timabala tinzake moyomo. Ndiye malemba anakuti kuti kuutenga ndi mwana ake yemwe kunthamangisapo. Mandimva? Ufuna ukula, ufuna mdaliso, mufuna maumboni, mufuna dzanu ziyende, Hagara out. Tipemphere. Atate, mdzina la Yesu, zikomo fika mwana wanu mamulangiza kuti ndi Hagara sidzimayenda. Pamene akunthamangisa, Atate, ndikupemphera, nthandizeni kuti ampirikise mdzina la Yesu. Oyera mtima tenge kuti amen, haleluya. Lerotu sitikupuma, tuchoka South Africa wiki yomwe ino. Tini msonkhano Nsanje North, kuja kumene kudathawa anthu madzi kumtunda uko, malire ndi Thyolo. Msonkhano kuyamba lero mpaka na Sunday. Fire, fire, fire! Ma intercessor, musapume kutipempherera, tikupita kumeneko. Wina ati, "Abusa, simungapume." Tikapuma kumwamba. Ankadakhala ine sindikadapita. Sinuyo, sindinu, koma ndineyo ndidatumidwa. Ndine, inu mudatumidwa ngati. Ndiye tikupita kumeneko, dera lija la Makhanga kudavuta kwambiri m'madzi, Cyclone Freddy. Kuli anthu amene adathawa madzi ali pamodzimodzi. Tikupita kalalikira pamenepo, tikalimbikitsa abale. 3 days fire, fire! Tipempherereni kuti Mulungu akadzilemekeze kumeneko. Shalom, shalom.